Ô toi, que nous pressentons comme l'au-delà de tout. Toi, l'inconnaissable, l'indicible. Nous ne savons pas comment te nommer. On nous dit que tu es notre Père, mais c'est un mot difficile et qui n'a jusqu'ici jamais réussi à franchir nos lèvres. De notre Père d'ici-bas, nous ne savons rien, que l'absence, ou l'indifférence, ou la violence quand il rentre la nuit, bourré comme d'habitude, et la hargne parce que nous sommes de trop, parce que on ne lui fait que des ennuis. Et le silence de la honte. Parce qu'avant nous, comme nous, il est sans travail, bon à rien, définitivement inutile, assisté, irrécupérable. On nous parle de ton nom, qui est amour, de ton règne, qui est d'amour, de ta volonté qui est d'inviter à l'amour. Mais où est l'amour? Dans notre monde de flics, de juges et de matons, entre ces murs gris, suintant de toute la souffrance accumulée depuis des siècles. L'amour est absent, et c'est notre seul malheur. Et quand nous en pressentons quelque chose malgré tout, parce qu'un copain nous a filé une cigarette, qu'un visiteur nous a souri, que la femme est au parloir samedi après samedi, notre seul bonheur. Mais toujours menacé, toujours blessé, toujours comme une promesse, un élan fou, tout d'un coup la certitude de ce pourquoi nous sommes faits, dans un éclair, dans un choc au cœur, à en pleurer. Et puis l'absence à nouveau. Et la prison comme un désert parce qu'en dehors de l'amour, il n'y a rien. On nous dit de nous tourner vers toi pour demander le pain de chaque jour, mais nous n'avons pas besoin de toi pour cela. Le pain, ça se gagne ou ça se vole. D'ailleurs, nous ne manquons pas de pain en prison. Nous en avons trop, nous le jetons par les fenêtres. À moins qu'il ne s'agisse d'un autre pain, le pain de l'âme, du cœur, de la présence. Mais surtout, tu nous demandes de pardonner. Comment veux-tu que nous pardonnions? À l'ami qui nous a donné aux flics ou qui a profité de notre absence pour prendre notre femme, que nous pardonnions aux policiers, aux juges, à la foule de tous ceux qui nous auront blessés à l'âme. Notre tentation, c'est la haine. C'est elle qui nous tient debout jour après jour, dans l'attente de la vengeance. Heureusement, il y a Mozart, et Brel, et Rimbaud, et Antonin Artaud, tous ces hommes
Ils ont pleuré, gueulé, chanté les notes les plus hautes malgré le mur de la médiocrité, l'impossible, la mort. Heureusement, il y a la mort. Seule naissance à la vie, à l'éternité de l'amour. La mort comme une permanente possibilité d'évasion. Heureusement, il y a la femme, malgré tout. La beauté, la tendresse, la patience de la femme. Mais nous ne savons pas aimer. Nous ne voulons pas aimer. Nous avons peur d'aimer et parfois nous pensons qu'il n'y a pas d'autre solution que de haïr l'amour pour nous préserver de l'absence. Heureusement, il y a le Christ, le seul qui n'ait jamais triché. La colère et la tendresse du Christ jusqu'au bout, jusqu'à la fin, jusqu'à l'agonie dans la solitude, jusqu'à la mort, jusqu'au pardon quand tous l'abandonnent. Et peut-être qu'avec lui seulement, qui nous délivre du malin, nous pouvons dire dans un murmure, Père, Père, pardonne-nous d'avoir douté de l'amour. Père, non pas ma volonté, mais la tienne. Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas, ils ne peuvent pas savoir. Père, entre tes mains, je me remets tout entier. Amen.